Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ashabil kiram, syulillahi lahum, al-Fatihah. Ila ruhi Syekh Abhar Muhiddin anasallahu wakhsyatahu, wa ila ruhi Syekh Muhammad Musjid Abhar anasallahu wakhsyatahu, syulillahi lahumal Fatihah. Lana wa liwalidina wa li jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat min masyariqil ardi wa magharibiha, syulillahi lahum, al-Fatihah. Sila si bedoyan kitab Najmul Huda buka langan bab si penembe, halaman yang pertama. Mulai kitab sini si bismillah. Puji syukur ndeq pegati paq Allah. Dengan Dapat hidup milu tame leq Manawi. Bangsa yang napitu sino itibari. 24 wajib leq Tuhan te. 20 lawan wajib sipat muhal. Sai malik sipat harus Tuhan te. 40 nanggung sai jumlahne. 11 wajib leq kawane istiqna. 9 wajib leq kawane iftiqari. Sipat harus daluane taoqne tame. Dendeq lupaq semeton jari tiap mase. Istighna tame leq kalimat la ilaha. Iftiqari tame leq kalimat illallah. Wajib mukallaf selapuq naoq ie. Lamun ndeqne taoq medose hukumte. Astagfirullah. Assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyiduna wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Alhamdulillah, segala puji dan syukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, siq beang tiang pelungguh kesehatan keapiatan, sehingga pada malam Kemis nika tiang pelungguh bau bertemu kembali, kumpul kembali dalam rangka untuk temelanjutkan rutinitaste, yakni menuntut ilmu. Salawat beserta salam tipaq junjungante Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Siq jari ikutante, panutante leq napi pun profesi kegiatan siq gaweqte nike. Hadirin wal hadirat yang insyaallah selapuqte nike dirahmati dan diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, tiang pelungguh selapuqte nike telah melewati bulan suci Ramadan, sehingga penting bagi tiang pelungguh nika kembali kepada Allah dalam keadaan fitrah. Fitrah nika lamun tebahasan secara lokalna, secara bahasa nika bersih. Leq mbe nikalah artina selama sebulan nika pelungguh gawe amaliah, pelungguh gawe ibadah nika untuk menggugurkan segala kesalahan hilap tiang pelungguh. Mun demikian, ibu-ibu, bapak-bapak tiang, mungkin leq dalam perjalanan nika masih araq kurang ta, masih araq napi aranne ndeqman bau temersiq diriq ta, maka bulan Syawal nika adalah bulan taoq ta kembali nileq diriq ta, mempersiapkan diriq ta. Maraq manikna Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala nika ngingetan kepada tiang pelungguh, yakni, "Wa tazawwadu fa inna khaira zadit taqwa." Suruqna tiang pelungguh nika beriok-riok untuk metaq bekal. Bekal nika untuk pelungguh idup leq baun dunia maupun pelungguh idup jemaq leq alam akhirat nika. Sehingga bekal maraq napi pun nika pelungguh akan butuhkan. Leq baun dunia lamun pelungguh idup, pelungguh butuh bekal. Entah bekal nika bentukne makanan, entah bekal nika bentukne napi pun juaq. Terkhususkan ketika pelungguh nanti pada saatnya kembali kepada Allah, maka bekal yang paling penting nika adalah takwa. Takwa nika ialah bentukne predikat, kedudukan. Jari, nenten araq sopoq hamba siq teparan ie bertakwa kepada Allah, kecuali wah terkumpul sifat-sifat soleh leq derike. Kecuali ie nika wah pendaq gawe amaliah-amaliah baik leq dalem diriqne. Karena ndeq temungkin maran dengan takwa nika lamun tenyerioqne entah leq segi solatne doang. Dengan bertakwa nika sileq mbe ie amaliahne bagus, pegaweanne bagus, husnuzanne kepada sesama makhluk bagus, husnuzanne kepada Allah masih bagus. Maka nikalah pentingnya ibu-ibu, bapak-bapak, yang dinamakan takwa nika memang predikat, kedudukan. Sileq mbe tegin mauq nika lamun tewah gawe berbagai macam kebaikan-kebaikan nika. Ibu-ibu, bapak-bapak, siq insyaallah selapuq ta nika dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka leq dalem bulan Syawal nika, silaq tiang pelungguh nika mulai berbekal dengan bekal siq semampu pelungguh. Salah satu bekal siq paling ringan untuk tenggawe nika adalah bekal niat. Karena lamun tiang pelungguh nika selapuq ta nika berbekal dengan cara te memerentahan pelungguh sedekah nika araq kepeng tegin kadu, sulit mungkin nika. Lamun tenyuruq pelungguh nika berbekal dengan cara napi meluangkan waktu, mungkin sulit. Kenapa? Karena leq derika araq waktu pelungguh yang harus dikorbankan. Laguq lamun te berbekal kadu niat nika, ndeq te butuh napi-napi, entah tengingetan ate doang untuk berniat. Maraq leq dalem hadis Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an Amiril Mukminin Abi Hafsin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qal, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aku telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, dia berkata, "Innamal a'malu binniyah." Sesungguhnya amal nika sesuai dengan niat. "Wa innama likulli imri'in ma nawa." Dan napi pun siq pelungguh gaweq nika, perkara-perkara nika manawa tergantung napi niat pelungguh. Faman kanat hijratuhu ilallahi wa rasulihi, dan sai pun juaq yang di mana ia nika berangkat hijrah karena Allah dan Rasul, fahijratuhu ilallahi wa rasulih, maka hijrahna nika sampai kepada Allah dan Rasulullah. Wa man kanat hijratuhu lid dunya yusibuha. Lamun araq dengan hijrah karena dunia yang dia inginkan, awimra'atin yankihuha, atau ia lalo hijrah lalo aning be pun tempat gara-gara nina si ia nika milikna dan dia akan dia nikahi, fahijratuhu ila ma hajara ilaih. Maka perjalanan hijrahna nika, ia nika akan sampai terhadap napi si niatan. Penting bagi tiang pelungguh, ibu, bapak-bapak, untuk memahami hadis nika. Leq dalam kitab Sabilul Muhtadin nika, ila Syarhi Arba'in An-Nawawiyah nika dikatakan, ahammiyatul hadisi, qala al-Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala, yadkhulu fi hadisil a'malu binniyah nika sulusul ilmi. Jari tama leq dalam hadis yang mengatakan innamal a'malu binniyah nika araq telu ilmu leq derika. Siq penembe nika, wa wajhu dzalika anna kasbal abdi yakunu biqalbihi wa lisanihi wa jawarihi. Dan si aran pegawean hamba nika ndeqne terlepas lekan biqalbihi, dengan hatina. Yang kedua, wa lisanihi, dengan lisannya, wa jawarihi, dengan anggota badan. Sedangkan amal dengan niat nika adalah angkun pelungguh beramal menggunakan kolbu. Maka leq dalam kolbu nikalah yang dikatakan oleh berbagai macam orang ahli tasawuf nika, ia taoq penataan, ia taoq pelungguh gembleng. Ringan memang nika, ndeq pelungguh butuh waktu, ndeq pelungguh perlu gaweq lainan. Laguq kadang-kadang ite demen metaq perkare siq beleq anggep te, laguq perkare kodeq siq penting lupaq te. Sehingga leq derika nyocoklah nika para imam-imam nika menjadikan hadis nika menjadi hadis populer. Jari leq Imam Syafi'i mengatakan, "Yadkhulu hadzal hadisu fi sab'ina baban minal fikhi." Dengan hadis innamal a'malu binniyah nika, para ulama nika mengambil intisari ilmu nika, bahkan Imam Syafi'i mengatakan araq 70 bapan ilmu yang di mana leq derika nika berkaitan dengan fikih diambil dengan hadis yang mengatakan innamal a'malu binniyah. Ya, pok pelungguh puasa nika, ibu-ibu, bapak-bapak, ngadu niat. Napi dalil nika hadis nika? Yang kedua, pelungguh lalo haji butuh niat. Pelungguh lalo umroh butuh niat. Pelungguh solat masih butuh niat. Mbe lengan hadisne? Hadisne lengan innamal a'malu binniyah. Sehingga napi para ulama nika araq aran isti'mal, menggunakan hadis nika sebagai tabarrukan. Maka untuk tiang pelungguh, sila, hadis nika sangat penting untuk pelungguh beramal, karena leq dalam amal ngadu hadis nika yang pelungguh butuhkan nika hanyalah kolbu. Ndeq terlalu berat. Pelungguh hanya sekadar ndeq pelungguh ulaq beng dengan kepeng, yang penting pelungguh nika letakkan setiap pegawean nika araq niatne. Misalna pelungguh nika araq dengan lalo ketuk ketik, mbe jaq lainna mele lalo araq dengan lalo metaq kepeng, metaq napi pun juaq, niatan lillahi ta'ala. Maka niat nikalah yang mengantarkan pelungguh mendapatkan sawaban wa ajron. Ya mbiang ita mauq pahala, ya mbiang ita mauq ganjaran. Ya, pole dalam hadis nika Nabi sampean, "Wa innama likulli imri'in ma nawa, faman kanat hijratuhu ilallahi wa rasulihi, fa hijratuhu ilallah wa rasulih." Lamun dengan nika sileq mbe ia nika lalo berjalan, berpindah tempat, tujuannya adalah Allah dan Rasulullah, maka niatnya nika sampai kepada Allah dan Rasulullah. Araq dengan masih ibu-ibu, bapak-bapak lalo ia ning Mekah. Laguq leq Mekah nika tujuannya ndeqne Allah dan Rasulullah, maka sampai ia tempat nika dan dia pun sampai dengan apa siqne niatan. Ndeqne mauq mendapatkan Allah dan Rasulullah, ndeqne mauq pahala walaupun araq leq tempat suci. Pada maraq dengan, mohon maaf, lalo ning masjid lamun tujuannya ndeqne lillahi ta'ala, maling gaweqne. Salaq gaweqne. Ye ngumbe? Karena nolah pentingne tenata ate. Ya, pok Nabi contohan nika, leq mbe tiang pelungguh harus pahami, "Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha." Jari kalimat yusibuha lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha nika hanya sekadar majas. Nika hanya sekadar contoh untuk tiang pelungguh nika tebeang siq baginda Nabi. Araq masih dengan nika ndeqne entah lalo untuk urusan duniane. Araq dengan lalo, mohon maaf, nika zaman laeq nika lalo bepergian ndeqne ngembegal leq tempat laguq to jauq lainne. Perjalanan maraq nika ndeqne mauq hijrah, ndeqne mauq Allah dan Rasulullah, ye ngumbe? Karena leq derike pegawean dan niatne ndeqne araq teruntuk Allah. Dan leq kalimat innamal a'malu binniyah nika, ingetan ibu-ibu, bapak-bapak agar tendaq salaq, a'malu syar'iyati. Iya, dan amal syariat. Amal syariat nika adalah amal siq ndeqne berselisihan kance napi siq jauqne siq baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngumbe contohne? Araq dengan beramal solah niatne. Teleqne misal dengan sugih. Dengan sugih nika pelit, kikip, demit. Araq dengan bagus, mele ye malingne. Untuk napi? Bagian tipaq dengan. Bagus ndeq niat nika? Bagus. Laguq amalne nika mukhtalifah, berselisihan dengan syariat. Ndeqne kanggo. Sehingga para ulama-ulama fikih nyontoh nika, lamun araq dengan gaweq nika, ya ibarat dengan uduq kadu aiq peneq. Pelungguh mele gaweq barang bagus, solat nika bagus, uduq nika bagus, laguq lamun teuduq kadu aiq peneq ndaraq kene. Saq ndeqne suci siq kedue ie nika najis. Ngeno masih amal maraq nika. Nika pandangan ulama-ulama syar'iyah yang di mana beliau nika memegang teguh hukum fikih. Araq ulama ngenaan araq. Nikalah ulama-ulama yang di mana hatinya nika salim, selamat, yang disebut dengan ulama sufi. Baitna nika mungkin araq hakne, baitna nika mungkin araq memang keperluanne, sehingga araqlah salah satu leq Nusantara nika ulama yang jadi wali karena nika, sai nika? Sunan Kalijaga. Maling masih Sunan Kalijaga nika. Baitin bapaqne, baitin raje. Kaduna poraq-poraqan tipaq masyarakat, rakyat. Menurut hukum fikihne tetepne salaq. Laguq secara pandangan para ulama yang di mana dia sudah, mohon maaf, hatinya bersih nika, araq nganggoanne. Laguq lamun ite nika ndeq tebau maraq nika, pasti doang araq terselip nafsu nika. Jaq kebait untuk dengan, juru jaq untuk dengan, untuk diriq te doang lainne. Maka leq dalem innamal a'malu binniyah nika a'malu syar'iyati, amal syariat. Dendeq sampe ite niate bagus, laguq carante lengeq. Araq dengan mele ne tenang, mohon maaf, laguq lalo ie nyabu. Nike ndeq ne kenaq nike. Tenang nike pegawean niat siq kenaq, laguq nyabu nike ndeq ne kenaq. Maka lamun araq dengan gaweq nike niatne tenang, nike wah menyelisihi daripada syariat. Maka nolah pentingne ibu-ibu, bapak-bapak tiang agar te ndaq, mohon maaf, nyampur-nyampur hukum-hukum Allah. Neleng selapuq kanggoante, araq dengan saq selapuq salaqante. Mbe saq tekanggoan siq Neneq Kaji, ie tekanggoan siq ite. Mbe siq ndeqne tekanggoan, tetep ndeq tekanggoan hatta mesaq te gaweqne. Karena ite nike masih, mohon maaf, penoq gati salaqte. Laguq ndeq tuah ridho terhadap napi siq gaweqte bertentangan terhadap napi yang diaturkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga hadis innamal a'malu binniyah nike adalah hadis yang dimana ngatur tiang pelungguh agar napi pun pegawean pelungguh niki iringi dengan niat. Bagus-bagus niate. Tujuan bagus-bagus lillahi ta'ala wa rasulihi. Laguq ingat, pegaweante pun harus bagus. Dendeq pegaweante menyelisihi syariat, laguq niate bagus. Nah, nike masih ndeq temauq napi-napi. Maka nolah pentingne ibu-ibu, bapak-bapak tiang, pelungguh ngaji. Sehingge ndeq pelungguh maham-mahami sesuatu kehendakte, maka ndeq te, mohon maaf, terjerumus terhadap sesuatu siq ndeq tepahami. Karena araq masih, mohon maaf, ibu-ibu, bapak-bapak, sekelas-kelas dengan ngerti ilmu agama pun gaweq barang-barang siq ndeq ie. Araq nike dalilne maraq beruq. Karena ie ndeqne man faham. Maka oleh karena nike, ibu-ibu, bapak-bapak tiang, silaq niatkan. Setiap saat pelungguh berpindah dengan tempat pelungguh nike, niatkan lillahi ta'ala. Niatan agar temauq syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niatan agar keturunan tiang pelungguh nike jari dengan saleh dan salehah. Niatan setiap pelungguh mbe pun lain bikin pelungguh lalo. Pelungguh taek masjid, pelungguh berpindah ning derike lalo ngaji ning Bapak Al Mukarram, mbe lain pelungguh nike niatan niat terbaikte dan nike tawajuhkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mungkin entah nike siq tiang bau sampean, tiang nunas maaf atas segala hilap dan kesalahan, karena nike memang hadis nike penting bagi tiang pelungguh untuk mengetahui secara kompleks. Ndeq entah taoq te maraq beruq nike, innamal a'malu binniyah. Kediq-kediq innamal a'malu binniyah, laguq ndeq tepaham napi tujuan dan maksudne nike. Hadanallahu wa iyyakum ila sabilil falah wal muwafiq ila aqwamit thariq. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sila sendeq teman beriuk doa yang akan dipimpin oleh Bapak Al Mukarram dan beriuk-riuk bersolawat seperti rutinitas te. Selain menuntut ilmu untuk menambah cahaya nur dari Allah, maka begitu juga hati nika kita tenangkan dan kita tambah cahayanya dengan cahayanya Baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha. وصحبه أجمعين وعلى آله وصحبه أجمعين. صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى آله وصحبه أجمعين. صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى آله وصحبه أجمعين. ببركة رسول الله صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. Adapun doa oleh Bapak Al-Mukarram Tuan Guru Haji Mahsar, kepada beliau disilahkan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا حامدين حمدا شاكرين حمدا ناعمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم إنا بدأنا منك يا الله، يا الله أنفسنا من النار. بثواب قراءة هذه الكلمة المشرفة التي هي لا إله إلا الله وذكر الله، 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 بلطف الصبح ومراقبتك ومشاهدتك ومعرفتك قدر حرمتك عندك جسيم، فأعتقنا من النار وسلمنا من النار وأدخلنا الجنة كلنا مع الأبرار واحشرنا زمرة التي أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله كفى بالله العلي العظيم. اللهم تول أمورنا وصحح أزادنا ونور قلوبنا وثبت إيماننا وحسن أعمالنا ووسع أرزاقنا وإلى الخير قربنا وللشر أبعدنا واقض حوائجنا من حوائج الدين والدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغيرا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. لنا ولجميع أهل القبور. الفاتحة.